Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di pertangyangan nalaos epistel di minggu letare tanggal 30 Maret 2025. Ima hatani Tuhata natar surat di Evangelium Yohanes bidu 4 ayat 4 rodi ayat 10 4. Topik ni minggu Jehovah mangalehon aik hanguluan. Tuhan memberi sumber air kehidupan. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Alai ikon buluson na do luat Samaria. Gabi Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikar. Mardonokol ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Alai adong madisi sumur ni si Jacob. Jadi di bahen naung luja Jesus ya pardalanan hudul maibana di labung ni sumuri tardihos ni ari may. Dungi Roma sada buru Samaria manahui aik. Jadi didok Jesus madok ibana leho nau minum. Ainunga lawaka sisian nay tuhuta manuhor bohal. Jadi didok buru Samaria ima madok ibana. Buasa mangidu tapia ko halak Jahudi sianau buru Samaria. Aidang marparsaoran halak Jahudi do talak Samaria. Dunginin na Jesus mangalusi ibana. Au dibotoho basa-basa ni debata jala au ditadaho na mangidu aik inumonon sian ho raolo ho mangidu tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aik na mangulu. Jadi didok buru-buri matu ibana. Tuan, tahu-tahu garis wada diho. Tole bagas do sumuron. Tuk siad dia matuho ait na mangulu. Tung ubal gamaho asa oputa si Jacob na mangaleho sumuron dihami. Ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahanna. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Say mangulahi mauwas do nasa na minum siya naikon. Alay na manginum aik silehonoki na sotupa mauwas bay rodi sa liling-liling na. Ayanggo aik silehonoki gabi mual dui di bagasan ibana na mabaor sa rodi hanguluan si saliling-liling na. Ima hatani Tuhata. Di hamwa kadongan saha porsiaon turpuk jamitaon ima berita taringot tu parjupangan ni Jesus doho sahala buru Samaria di labung ni sumur ni si Jacob di Sikar na di huta Samaria. Boy dohonon dang namar sengaja parjupangan niya te. Lapatan na dang na disetting rupa ni songon hatan waing. Na kebetulan do. Kebetulan Jesus lewat siya sumuri jala buru Samaria ipe na kebetulan doro manahui aik tu sumuri. Atong ahama mutihan na buhay taputihi siya parjupangan na maripolay. Totu na parjulo na naing dohonon na tuhita, manada doho pajupang doho Jesusi, gabi buhay dui mabuan hay baruod dingolu dohot pauba parnguluon. Dihilala buru Samaria do parjupangan na doho Jesusi mabuan hay baruod dingoluna. Jadi molo tajahan no keseluruhan turpukisa hatu ayat na mangihu do pianon memang gabe terjadi do hai baru di ngulu ni buru Samaria. Perjumpaan dengan Yesus telah mengubah hidupnya, cara pandangnya, bahkan orientasi hidupnya. Yang tadinya hanya berorientasi kepada yang duniawi, sekarang menemukan orientasi baru, yakni hidup yang kekal. Yang tadinya dia beranggapan bahwa hanya menyembah Tuhan di gunung sana, dungi dibuat Yesus ibana turupani itu panobam na baru. Anggui berengot tamayanon di uduk ni turpuk tau.
Dupa jupang doho Jesusi gabe dia tusi ibana pabua dakolan aik si inumon na tinahuan na siya sumuri hape nabui mabahin ibana mangulu. Harong dope hape aik na tumabu jalan na tumakas yani ima aik na mangulu. Artina gabe di perluas Jesus pangatusion ni boru Samariaon taringot tu aik hanguluani. Diaraho Jesus boru Samariaon pabuah hola Jesus do natuk mangalehon aik hanguluan air hidup, air yang menghidupkani. Anggo aik si inumon na biasa duih sudiru bui mangalehoni. Jala molo didok aik na mangulu air hidup songon natar surat di ayat 10 tentu dia do parasingan ni sian aik si inumon manang sian aik natinahuan sian sumuri. Hamua kadongan mengalusi suku-suku non tumakas dora jahot tadi ayat 10 pati. Tidok disi dungini na Jesus mengalusi bana. Sai mangulahi mauas do nasa na minum sian aikon. Alai na manginum aik silehonoki nasotupa mauas bei rodi saliling-liling. Ayanggo aik silehonoki gabi mual dui di bagasan ibana na mabaor saha rodi hanguluan saliling-liling na. Ima rupani parasingan. Jadi nasai mauas do pehita molo manginum aik sia sumur. Alai molo aik hanguluan silehono ni tuhatai tang be mauas didok. Molo didok Jesus aik na mangulu batu tu dak songon aik na tinibas sia sumurino ni. Aik na mangulu na nidok ni Jesus si ima tutu marpardumua do itu hapor seaun dohot tu pangihutono di Tuhani. Jadi budu tabadikur rupani molo tajahan no di Yohanes onom ayat 27 dohot ayat 35. Didok disi di ayat 27 unang si panganon na ulo salpu ulahamu. Alai si panganon namian rodi hanguluan nasa liling-liling na nanaing lehonon ni anak ni jolmai tuhamu. Jadi disi ba di beda rupani si panganon naulo salpu do si panganon namian rodi hanguluan nasa liling-liling. Nah, jadi ada dua jenis makanan si panganon. Dia 75 lam dipertegas dunginin na Jesus mamadok nasida audo roti hanguluan ni. Sadok na somalebe manang ise naung rotu hao. Jadi roti manang si panganon na nidok ni Jesus si sangat berkaitan erat tu pangihutonon tu haroro ni sasahalaki tu Jesus. Jalan nasotupa be mauas manang ise na porsia dia. Ido saudok nak kininga rupa ni molo didok Jesus aik hanguluan aik na mangulu marpardumuan do itu haporsiaon dohot pangihutonon di Jesusi. Jadi Jesus do aik na mangului, Jesus do aik hanguluan ni. Jesus do roti hanguluan ni. Jadi manang ise na mangihuto Jesus badang mauas beibana rodi saliling-liling na. Manang ise na mangihuto Jesus dang malebe ibana. Jadi manang ise na mangihuton ibana jala porsia di ibana sobu mauas na. Jala dang mauas beibana rodi saliling-liling na. Ima rupa nina naing dohonon na. Bohata hiyak kadungan. Tahilalado parjupangata do Jesusi mabuan hai baruo do paubanguluta. Manang hok do congo-congo ni. Lampos do rohata na manguluod dung marsaur hita do Tuhani. Barani do hita madok songon hata ni detay na madok hutudal mana dipudiki. Manang sayhok dope kiblat tatupudi. Dak tujulu manang tugijang. Saitong dope songon nalilingi. Muluburu Samaria di bagasa turpuko dihilala ibana do parjupangan na do Jesusi mabuan hai baruon. Parjupangan na do Jesusi gabe parjupangan na maripola. Ayanggo orientasi ni ibana na kisay tupudi dope tu akana liling tu akana robi. Alay do pajupang do Jesus gabe mubado rupani nguluna. Songoni manian nang hita. Dia kaparjupangata do Tuhani ikot tahilala pauba nguluta. Na paduahon diaraho Jesus do buru Samariaon asa unak sailala be dia kaparsalisian. Dia sekat kesukuan ras budaya doho parugamo oni.
Memang di sada sisi iko panati do hita di si. Alai iko barani do hita musemat do Yesus untuk semua dan semua untuk Yesus. Jala oddo nang jamitata dia karina salpu ate. Ta ingot do pe jamitata di tanggal 27 Februari 2025 ini. Nasian Matius 5 ayat 30 itu 40. Sada ayat madok disirupani bahwa Yesus bukan hanya menerbitkan matahari, pabicar matanyari tu akka na porsia tu akka na burju tu akka na somardusa tu sude jolma di portibiodo di pabicar Tuhani matanyari. Tohodo dangadong hadumuan ni halak Jahudi tu halak Samaria. Alai dang gabe ala ni gabe sudat tita manang sudat buru Samariai patupa na denggat do na marasini roha tu dongan. Yesus mengubah wawasan di buru Samariaon dohot merubuhkan tembok-tembok pemisah di nasida. Dajuk-juk dua ka perbedaan-perbedaan sisongoni manudati hita patupa na denggan bahkan manudati hita manada basa-basa ni debata. Unak sudah tita mabain na denggan ate. Holan ala berbeda hita sian ibana. Rupanya dong ma nama tinggang di dalan Roma hita na yang mangurupi. Kadang mungkin jolota sukun aha agamana, aha sukuna, dohot asalna. Lau mangurupi mahita rupanya jolota sukun margaha doho nita. Rakto hobi yate. Na patuluhon rikot do aik si inumone. Alai adong dope narumi kosiani ima aik na mangulu. Nunga tadok naking para singan ni aik nasian sumur dohot aik na mangulu songon nani dok ni Jesusi. Gobara dora sada nanaing dohonon ni Jesus disi. Dakta parsuada dihinarikot ni aik sumuri. Taboto do pabua aik ima kebutuhan na sangat pokok doi di ngulu ni hajol maun. Dada hola jolma alai sudi na mangulu na di tano odo makarikoton aik. Suasuana pe makarikoto naik do. Bahkan kendaraan sendiri pe membutuhkan air. Hampir tidak ada yang hidup di dunia ini yang tidak membutuhkan air. Jadi dohonot tama air adalah unsur dasar dalam hidup. Hampir 70-120% tubuh pamatak tahun terdiri dari air. Jadi kehabisan air bisa menyebabkan dehidrasi. Alanina dehidrasi, babu itu mak kepak corona itu pelambatan daya berpikir. Di ngotamudo pe iklan Aqua, ada Aqua inarupane. Kekurangan air bisa menyebabkan menurunnya daya manang tenaga. Jadi buido gabe gale halak dang margugu molo hurang air. Air adalah sumber kekuatan. Air adalah obat. Jadi molo tabereng rupani nang di rumah sakit. Molo adong akan amar sahid. Itor perjulu do air kate mineral di parade. Alanima humaci do naswadong air kehabisan air sian naswadok si panganon. Kehabisan makanan. Katanya tanpa makan orang bisa bertahan hidup 5 minggu. Tetapi tanpa air hanya bisa bertahan 5 hari. Taida marupani disi rikot ni aiki. Nunga tadok naking macay na rikot do aiki di nguluta. Alai nanaing dohono ni Jesus ima unang pasuda tikim gogom holan na mga lului aik si inumon na mabay ko manguwas. Lehom matikim do gogom sumarihon aik na mangului. Unak pasuda tiki do gogom holan na pasari-sari sesuatu yang hanya memuaskan hasratmu. Alai para ditikim majalo aik na mangului. Napaupaton ubal gado Jesus yan si Jakob. Sejarah memang membuktikan bahwa Yakub itu adalah tokoh sentral di hala Israel. Alani balgani si Jakobon pola do molo martangiang nasida say di do ali debatani opunami si Abraham, Ishak doho Jakob. Ninna rupani. Baka satu sadarion saya adong do pesian hita na martangiang songoni. Dakta parsuada habal gaun ni si Jakobi. Alai ikon dohonot tado ubal gado tuhata siani. Sabalga-balga ni jolma lapatanna sehebat-hebatnya seseorang, setenar-tenarnya seseorang.
Holan aik si inumon na mabahe mawas do na boy lehonon ni songo si Jacob ditrupukon. Anggo natuk mga lehon aik na mangulu air hidup na saliling-liling na daholat Tuhanido. Ido asa didok buru Samariai tu Jesus, tapi yan si songoni maleho diau Tuhan. Asa unang be mawas au jala, unang be sayro tu son manahui. Ima didok di ayat 15 di uduk di turpuk tay. Hamwa kadungan mengagumi dohot kagum tu jolma dang masalah. Halai unak sanga memperilah manang mempertuhan hati. Dang dinggan na mendewa-dewakan jolma. Jola jala maralo deh, itu maksudnya. Jala maralo di tupati ni Tuhan yate. Hola jahuba do si sobota ai ibana do mual ni ai hanguluan dihita. Amin, martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Sai paurat tomei di bagasan rohanami. Asa di perbuio katami, perbue na tonggi, perbue na dinggan. Di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.